E tempu i e ora a yega. Ban ban! E ora ta awor pa abo, ami, nos lanta, bini huntu i aktua, pasobra e kosnan di ántes a pasa. Ban huntu pa transformá nos mes, pa hasi e kambionan eliminando tur kos mal ku tin nos mará, pa logra e era nobo ku ta un direkshon otro, ku e fundeshi di amor pa otro, union bou di otro, trahando huntu ku otro, pa ta liber, Misterioso pa bira e pueblo, e pais Kòrsou ku ta bendishoná, riku, próspero, bibando den hustisia sosial, amor, pas, goso i trankilidat. Sintonisá tur djaweps anochi di shetor pa ochor na Delta 92.7 FM ku Romeo Tur i Hugh Lopez pa logra e viktoria. Un era nobo ku abo, ami. I Durley. Awe sin Durley trobe tras di e instrumentonan. Rafa no teve. Pero ku e pas di Señor sea ku kada un di boso ku ta den sintonia i ku boso famianan. Awe dieseis di mei 2024, wak nan. Programa numer dos seis sero, dos sesenta, dos seis sero, kaminda nos lo ta den un era nobo pa Kòrsou huntu ku abo. Pues nos a kambia e programa pa nos por logra yega na un era nobo pa Kòrsou huntu ku abo. I ta huntu nos tin ku logra e era nobo aki. Abo, ami, nos, nos tur huntu. I nos tur mester duna nos granito pa nos por logra e bon Kòrsou ku nos tur ke. Un saludo ta bai pa Papi Calvo ku nos a enkontrá siman pasá i nos a tin un diálogo, deliberashon hopi ameno. I na fin di la kuenta, ora nos a bai for di otro mardugá, nos a bai riba bon pia, nos a komprondé otro e direkshon ku nos ta bai. Luna tambe nos tin kombersashon ku Erwin Martina, Erwin Martina ku ta bibando na Kwartier, einan tambe lo nos ta den plenchi djadumingu awor. Awor ta awor, t'esei ta su lema. I nos lo ta seka Erwin Martina djadumingu awor. Pues e dos saludonan ei, ku e dos saludonan ei nos ta kuminsá ku e programa aki. Romeo tambe t'ei, Romeo tambe tin diferente saludos ku tambe enkuentronan ku e ta tin. Durante dianan ku a pasa i nos lo sigui dal bai, pasobra mas i mas nos ta hañando hopi mas akogido pa ku e programa Un Era Nobo pa Kòrsou huntu ku abo i Den Plenchi. Den Plenchi ta bai bira fenomenal. Basta abo t'ei, basta abo por duna bo aporte, basta abo por duna. E pas di abo pa nos por logra un era nobo pa Kòrsou, kaminda nos tur lo tin kosnan bon. Franky Lopez, bonochi, danki pa bo sintonia. I awe nos ta papia riba den plenchi, pero esei nos ta pone na di dos e di dos tanda, pero nos ke papia tambe riba e direkshon otro. Kuen si nos ta papiando riba un era nobo pa Kòrsou, Nos tin ku papia tambe riba e direkshon otro, kon kosnan ta bayendo, kon kiko ta pasando i kon eigentlik e mester ta. Anto t'esei ta e direkshon ku nos tin tambe era nobo. Anto huntu nos mester pone Kòrsou riba e direkshon ku nos tur ke pa e ta, kaminda nos tur por biba den amor ku otro, uní bou di otro pa nos por logra un bon i un mihó porvenir. Zaira Koller, bonochi, danki pa bo sintonia tambe. I mesora nos ta bai pa e dos tópikonan ei. Ke nos ta bai e break i despues di e break nos ta kuminsá mesora papiando riba direkshon otro ku nos nos ke bai. Anto nos tin diferente punto ku nos por papia riba dje, diferente punto ku kosnan ku a sosodé pero ku no a sosodé, ku mester a sosodé, ku no a sosodé i ku hendenan i ku hendenan ku por tabata sa mihó, hendenan òf personanan ku tabata den e stul pa tuma desishon, pero no no a duna pueblo e partisipashon òf duna hendenan den e nos siudadanonan partisipashon pa logra e bon direkshon ku nos tur ke bai. Anto nos ta bai papia riba e direkshon otro. Anto kon nos ta kere ku e mester bai, e direkshon ku e mester bai. Pues nos bai e break i despues di e break nos ta papia riba e direkshon otro i e plenchi den plenchi di djadumingu awor. Yunan di Dios, skucha sonido dje kachu. Dios ta Bo yama ta skuchando Huug Lopez na Palabra pa Solushon pa alkansá un nobo generashon. Nos ta den un lucha, un bataya konstante, pero nos sa sigur ku e resultado di nos bataya lo ta viktoria! Danki Derly. Romeo, bonochi. Nos te un bia mas. Anto nos te papia un par di kos ku hende mester sa. Nos ta akinan pa nos habri wowo di nos siudadanonan pa nos sa kiko nos ta bai hasi, kon nos ta bai hasiel, sigur mirando elekshon ku ta den kurpa aki un aña. Pues, Romeo, bonochi. Mi por duna abo e prome chèns di papia? No, bo tin yen komi saludos pa duna e enkuentronan ku bo ta tin siman pasá. Hugo Lopez, un felis anochi pa bo tambe. Bo ta provoká òf invitá mi saludá tur hendenan. Bo sa, Hugo Lopez, bon ta pa mi no lubidá nun mi ta saludá tur e lista di hendenan ku ta den sintonia, ku ta skucha, pasobra e lista ei ta birando hopi largu. I si mi bai menshoná tur hendenan, Uno, mi ta kapas di lubidá algun. I punto number dos, e programa ta bai anto m'a keda saludá so anto no bisa nada. I mi no ta kere ku esei ta e idea. Dus un saludo na tur esnan ku ta den sintonia, esnan ku lo ta den sintonia. Tambe un saludo cordial y un bon bini den e programa pa sigui cu e tema. Of e encuentro di bo cu ta tin djasabra. E encuentro ey ta saluda tur hende ney tambe pasobra mi capaz di lubida un of mas nomber. Hopi interesante, hopi bon y ta un encuentro ku nos a tene mas bia, esei ta dis un di nan, i nos ta diskutí òf e diferente tema, apart ku nos ta pasa masha leuk mes ku otro, nos ta diskutí i papia diferente tema, entre kual programa i den den plenchi. Nos a papia riba e temanan sumamente interesante i un saludo na tur mi koleganan di e grup, e grupo di polis ku nos tabata aden. Un saludo na bos tur. Danki pa e sintonia, danki pa e aporte. I danki pa bosnan granito i bosnan tips i hintsnan ku bosnan a duna durante nos enkuentro. Bon, echo ta ku nos no ta akinan so pa papia over di eseinan, pero nos t'ei pa papia mas bien, si mi a komprendé bon, over di akontesimentunan di último tempu. Bo sa, e akontesimentunan tur ei huntu ta tin kondena di meneer Trump, ta tin meneer minister di Finansas, Minfin, na kandela, nan ta bombardi'é di tur sort di banda i mi no ta kere ku ta e intenshon pa duna un granito na eseinan, no. Mi ta kere ta mas make mas sense pa eduká, pa eduká hende òf a lo ménos splika nos punto di bista komo era nobo. Komo era nobo no nesesariamente un movishon polítiko òf un verzetgroep, nee, no. Nos ke mustra so kiko ta nos manera i kon ta nos manera di mira sierto kosnan i duna nos opinion. Bo sa, bo tin e fenomeno den tur esei ku yama social media. Social media ke prei su mes te rijk di yama su mes kinta poder. Mi no sa ku ta terecht nan ta nan ta akreditá nan mes e poder ei, kinta poder, i bo sa mi ke mi ke usa un un parábola. Sa mi gusta parábola? Mi tin dos, eigenlijk dos, e un poko chistoso, esun tur dos ta serio, pero bo tin ku komprendé e moral. Bo tin asina aki ku bo tin un un selva, un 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 parke nashonal ku ta un área protehá i bo tin den e e parke ei bo tin diferente animal. Tur sorto di animal bo tin i dado momento bo tin ku Ba haña ku shon buriku i un baka tabata tin un diskushon kampal ku otro. Nan a diskutí pleita etc etc over yerba. Yerba ke men yerba ku komo herbivor nan kome. Shon. Buriku a prende ku e baka ku e baka i e bakanan su famianan no mester kome e yerba ei paso e yerba ei kòrá, e ta venenoso, e ta dañino pa e bakanan i na produkshon di lechi etcetera. E baka ta bisa no, e yerba aki ta e yerba di mas saludabel pa mi, mi hendenan, mi mi bakanan i e produkshon di lechi. Anyhow, nan a diskutí pleita rabia zundra zundra otro pa un tin un tin manera i hasi. Dal momento nan di, Bo sa kiko? Ban seka Shon Leon ku ta e rei di e selva, laga e tuma un desishon i laga e duna su palabra ken tin rason. Bon, sina ta, nan a bai dilanti di Shon Leon i nan dos a buta nan ponensia dilanti i Leon a wak nan di, Awo, kiko? E di, Kua di nos dos tin rason? Leon a wak e baka, e di ke baka, Bo sa baka, abo tin rason, paso e yerba bèrdat ta bèrdè, e ta saludabel, etcetera, etcetera. I shon buriku, abo no tin rason, paso e yerba ta bèrdè. Ok, dus dado momento e baka sumamente felis ku el a haña rason. i e ta ferwagt un kastigu pa e shon buriku. Pasobra shon leon su kastigunan ta severo. Grandi tabata su sorpresa ku e leon a bisa shon baka, Apesar ku bo tin rason, e kastigu ta pa bo. Awor e baka a keda sumamente konfundí dikon shon leon a ta bo ta na mi rason, dikon bo ta kastigá mi tòg? E ta bisa, e leon a bis'é, Pasobra bo mester sa mihó di no ta diskutí ku e buriki ei. Dus, e apesar ku e baka ta tin rason, el a haña kastigu tòg. Pakiko? Pasobra e shon leon, un leon, un hues hopi hustu, a haña ku e no mester a diskutí ku e buriki ei. Ata bo sa mihó, leu mai e buriki i su opinion. Dus, esei ta un parábula. Ante otro ta, den e mesun parke nashonal ei, un hende a bai keiru. El a bai gewoon dal un keiru den e parke nashonal. Toevallig E persona ei, laga nos bisa, ta un minister. Un minister. Berdad? Awor, den boca di pueblo of den generalmente pensa of bisa, un minister ta un hende cu hopi poder. Ban simbolisa e poder cu e minister tin como un arma di candela. Bon, dus e minister ei ta keiru, e tin un arma di kandela, i dado momento e ta mira un otro hende ta keiru, ku tambe ta keiru den e parke, anto e ta mira ku un un tiger eksótiko ta ataká e e meneer ei, òf e persona ei ku tambe ta keiru. Awor e minister kema den su mai Tin dos opcion, e por tira e tiger ey mata, paso e ta e ta hopi bon den tiramento, dus e por mek pam dal e tiger ey mata, of e por tira e hende mata. Su argumento lo ta, e tiger no a mat'e, sino e tiger lo a mata e persona. Dios manda e ta bisa ta mata e hende pasobra e tiger lo a mat'é tòg. Komo sea, di tur dos banda lo bo haña reakshon. Hende lo reakshoná. Awor ta e skoho, un split second decision, di e minister ei pa bisa hende mi ta mata e tiger ei. Sufri e konsekuensia i e e e komentarionan i e lokual ku nos ta yama social media, opinion di amigunan di tera ku Stinapa, ku tur e e e dierenbescherming, ku tur e beschermingnan ei, mi ta handle nan, òf mata e hende, anto ya, mi ta deal kuné, mi ta preferá di responsabilisá mi mes pa esei i no e otro òf visa versa. Dus esei na mi pareser ta un minister i yam'é minister di finansas, yam'é minister di VVRP, yam'é kua minister ku bo ke, esei ta un minister. E tin ku tuma desishon. Echo ta ku tur minister dado momento tin ku tuma desishon i sufri e konsekuensianan ku lo bin. Paso tur desishon ke tuma e ta manera e palabra na ingles you're damned if you do and damned if you don't. Dus e mester skohe Dado momento kiko e ta preferá? Mata e tiger pa e tiger no mata e hende òf mata e hende pasobra e tiger lo mat'é tòg? Dus, mi ta trese e parábula ei dilanti pa nos. Eskuchanan, radio eskuchanan i tele eskuchanan, sinta un ratu pensa, promé ku bosan subi social media bla bla bla, paso nos ta e kinta poder, segun bosnan, tene kuenta ku lokual ku bo bisa den e social media ei tambe por tin konsekuensia. Dus, ser konsiente di loke bo ta bisa, Ser konsiente di loke bo ta papia, ser konsiente di kiko i riba kiko bo ta argumentá. T'esei e e lokual ku mi kier a trese dilanti den kuadro di un era nobo, un direkshon nobo. Danki. Kenneth Wiers, Gilbert Espacia, Nochi, danki pa boso sintonia. I ta bon pa trese e parabolanan ei, Romeo, pasobra ta cosa ku ta pasa den nos komunidat. Anto, naturalmente, loke mester sosodé ta e partisipashon ku nos mester tin, e relashon ku nos mester tin ku otro pa nos por traha ku otro, biba ku otro i pa duna otro Consehonan. I nos no mester ta, nos no mester rabia pasobra un hende a bisa un cos cu nos no ta, nos no ke. No, nos mester acepta i nos mester combersa cu otro, compronde otro, scucha otro pa nos por yega na e decision cu nos nos ke yega n'e. Caminda nos tur por ta satisfecho cu e partinan ey. Anto ta p'esey nos ta papiando riba huntu cu abo. Manera awor aki nos ta papiando riba nos curason bati pa pueblo. O con e ta bati pa pueblo? Of bo mester bisa nos curason ta ta bati huntu cu e pueblo. Pasobra huntu cu e pueblo bo tin cu yega na e decisionnan. E participacion cu cada ken mester tin. Anto akinan nos ta mira trobe con e ultimo dianan aki y den pasado ainda pueblo ta trece cierto pensamento dilanti, pero e minister ta bisa ta cu e kense ta papia of e no sa nada, abogado di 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 awa dushi e ta. No por, anto einan nos ta papiando di respet atrobe. Nos pueblo tambe tin pensamentunan. Nos pueblo tambe tin cierto sabiduria. No ta kier, no kier cu abo so sa tur cos. Ta nos tur huntu por logra yega na e decision cu nos mester. Anto akinan atrobe nos ta mira den den simannan ku a pasa, un siman, dos siman, kaminda nos a haña un wake up call, un wake up call di ex minister ku awor aki ta Dòkter Honoris Causa. Un wake up call. Un kos ku tabata sa, pero awor nos bin bèk riba e parábolo. El a, e ta sa, pero el a laga Hulanda tambe hasi tòg. Anto ora, awor aki e ta papia ku nos mester wake up. Ku nos mester mira ku Hulanda ta tumando nos, nos awanan teritorial pa, pa disidí pa nan. Insólito! Meskos, ora Rutte, ora na Groningen gas a kuminsá ta kaba, Ora nan a aserká Rutte, Rutte di, No, pero nos tin gas den nos achterbuurt, nos achter den Caribe. Aindanto, anto nos komo Kòrsou, nos gobernantenan no ta take heed, no ta wake up pa e kosnan ei pa par'é den tòm, pasobra ta di nos e gas ta. Anto no tin nada di bin hasi doño riba nos kos. Awor Rutte ta hasiel e manera ta di nos tur kos ta. Anto ora ki nos ta tende kuen di wake up. Nos ta nos ta nos ta yama señora Maria Liberia danki ku e a wake up por fin. E a habri su wowo por fin. Anto ora nos tin ku tuma e desishonnan al kaso pa para Hulanda riba e pensamentu so ku nan tin ku nan kier sa ku e gas ta di nan. Anto ta esei e direkshon nan ta bayendo. Meskos ku na Boneiru, kiko nan hasi ku na Boneiru, nan ta hasiendo aki tambe na Kòrsou. Anto nos tin ku wak e kosnan aki. Manera Romeo ta bisa tur ora, i mi ta gosta e palabranan ei, If you don't abide by my rules, get the hell out of here. Ta nos kos, kuenta nos tin ku wak pa nos handle e partinan ei. Anto tin mas di e kosnan ei ku ta sosodiendo. Ora nos papia, nos ta tende masha hopi kos di flow. Flow ta kiko, flow ta malu, flow ta kiko, etcetera. Pero ta un desishon atrobe ku a tuma pa bende UTS, un un medio di komunikashon di nos. Un medio di nos ku nos por a gana sèn ekonómikamente bai dilanti, bai, pero nos a bend'é. Anto nos no sa unda e sèn a bai. E minister ku a bende no sa, òf e gobernantenan ku a bende no sa unda sèn ta. Nan no sa kiko nan mester hasi ku sèn i nan no sa unda sèn a bai. Pero e sèn a bai sí. Awor, ora nos bai bèk den pasado, ta tin hende di nos ku tabata sa hopi di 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 telekomunikashon i ker a duna un man pa yuda gobernantenan pa e direkshon, pa nos tambe por tin algu di bisa. Awor Romeo tin hopi mas informashon riba e partinan aki, pero e echo so ku un siudadano a bini ku un proposishon pa yuda, anto nos a pone un banda. E tempu e tempu ei nos gezaghebber di akel entonces a bai Barcelona. Anto esuna ku sa sa. El a bai Barcelona pa e mesun kestion di telekomunikashon. I e ta sa, pasobra e tambe tabata den e reunion, den e meeting kaminda nan a papia riba e kosnan aki. Pero el a tuma kos pa su mes, pa e disidí, pa e hasi, pa e bira riku riba e telekomunikashon. Anto ora ki nan a bende Flow òf bende UTS ku Flow, anto nos ta met de gebakken peren, manera nan ta bisa. Pasobra ketu bai Flow ta subiendo tarifa sin ta duna e servisio ku e mester duna, anto nos atrobe komo pueblo a keda desampará. Anto nos tin ku yega na kambionan den e kosnan aki. Nos mester kambia e direkshon otro ku nos ta papiando riba dje. Nos siudadanonan, nos pueblo, nos pueblo mester haña e oportunidat pa duna su parti pa nos por papia riba e kosnan aki pa yega na e desishonnan ku mester yega. Ta p'esei nos ta papiando riba direkshon otro, ta p'esei nos ta papiando riba era nobo. Den e era nobo kaminda nos ta papiando riba poder di pueblo mester ta den man di pueblo. Anto nos huntu mester tuma desishon pa en bèrdat sa kiko ta tumando lugá riba di nos, riba nos, bou di nos, anto kon nos tin ku handle, kon nos tin ku trata tur e situashonnan aki pa nos tur hala fara maha, hala hala faha mara. Pa en bèrdat nos para komo un pueblo, un nashon, un Kòrsou. I t'esei ta loke nos ta papiando riba dje. E era nobo ku nos ta papiando riba dje ta nada otro ku ban yuda otro, ban tin e amor pa otro, un relashon ku nos mester tin ku otro sin ku ta kritiká otro pa loko, sin ku ta manipulá òf kibra otro, pero ban yuda otro pa nos por bai dilanti. Anto t'esei ta direkshon ku nos ta papiando riba dje di era nobo. Nos tampoko, Romeo ku mi tampoko, no sa tur kos. Ta p'esei nos ta bai den plenchi, pa nos tende di hendenan pa nan tambe presentá ku nan kosnan, pasobra huntu nos lo por forma e Kòrsou ku nos mester, e Kòrsou ku nos ke. I e t'esei ta direkshon nos ta kohe. I nos por papia riba hopi mas kos. Riba enseñansa, e dianan aki tin den parlamento tin direktivnan di skol. I nos por papia riba e kosnan ei. Nos edukashon a bira e e e e e e kos malu ku a tuma lugá. Nos edukashon a degenerá. Nos edukashon kaminda nos no a duna balor na otro, pero nos a kibra otro pa poder. Anto dor di esei nos edukashon, nos hóbennan ta bayendo un direkshon ku nos niun no ke. Anto nos ta papiando ku e di, Ata, e kos ei a pasa, ata! Pero ta sosediendo pasobra ora bo sembra, bo ta kosechá. Ora bo sembra kos bon, bo ta kosechá kos bon. Ora bo sembra kos malu, bo ta kosechá tambe kos malu. Anto einan nos mester yega, kaminda huntu nos ta traha ku otro, kaminda huntu nos ta animá otro, nos ta elogiá otro, pa en bèrdat nos por biba na drechi riba e lugá aki. Stòp di kritiká, skucha otro, komprondé otro. Anto einan nos ta papiando riba e kon nos ta planifiká, strukturá, organisá huntu. Pasobra nos tur mester di otro. Nos tur mester sa den kua direkshon nos tin ku bai. Mi sa ku Romeo ke papia algu tambe riba e partinan ei. Bo ta wak un manera. Nos mester, sí, esaki ta un yamada ku a drenta awor ei, ku nos mester uni pa bai elekshon. El a bin den bo programa prome ku gobierno a El a bin den bo programa prome ku gobierno a bende UTS. Berdad. Tambe nos a papia riba e kosnan ei un par di aña pasá. I nos a bende a bende tog. Anto pueblo no ta tin nada nada di bisa. I nan nos tin ku yega. Pueblo mester sa kiko ta pasando den nos komunidat. Meskos, awor aki nan ta bisa ku Parasasa, ku e hotel ku ta riba na na punda ei ku nan a pone riba awa ei, nan ta bisa achteraf bo ta bin ku kritika, pero si bo no sa ku e ku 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 e desishon a wòrdu tuma pa traha riba e kosnan ei, anto bo no por papia. Anto despues, ora bo mira kosnan ta bai haltu, e ora bo bisa, Wat hebben we nou? Kiko ta pasando ku nos awor? Anto e kos dilanti di douanekantoor ei, nan ta lubi, nos ta lubidá ku awa, naturalesa, nos mester tene kuenta kuné. Un hotel grandi e magnitut ei ku ta subi bai haltu. Riba un plataforma ku ta riba awa. Ora e awa subi òf ora e peso ei baha, ai Kòrsou. Ai Kòrsou. Kòrsou no. Kòrsou lo no sink. Bon, Kòrsou lo no sink, pero e hendenan den e hotel. E hendenan den e Mi no lugar sa, ei. wak, mi no ta papia over di temanan ku Mi no ta versá den dje. Mi no ta papia over di bou pasobra apenas mi sa kon pa traha un tiki cement, pero ya, naturalesa ta bisa bo e peso ei riba e ta bai primi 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 i mi no sa e hendenan ku a diseñá e kos ei a tene kuenta ku e supsuela ku bo ta bai traha e struktura ei riba dje, ke e ta sufisiente fuerte, sólido ku e ta wanta e peso ei, paso e kos ei e tin un peso, e ta parse manera no, pero e ta pisa. Dado momento nos ta yega na e e punto ku Hugh a a menshoná, tende, e idea no ta pa kritiká niun hende. E idea no ta pa desbaratá niun hende, niun minister, niun parlamentario. No. E idea ta komo un wake up call. Tende, shonnan, kosnan por kana i bai otro. Esei ta e empeño di nos. Nos empeño ta pa splika e mandatario ei ku tin e arma di kandela den su man ei, ku tende, si bo ke tira e hende mes, no mat'é. Herid'é so, lag'é pensa. Ferwagt e krítika ei. I mi ta kere lo bo por handle e kritika ei muchu mas fásil ku si bo lo a mata e hende, paso e hende lo ta kontentu ku e ta na bida i e tiru por a spanta e e tigre ei Lo kore bai. kore bai. Bèrdat? Dus desishonnan ku bo ta tuma Laga ta asina ku no tur henter bo pueblo, paso esei ta praktikamente imposibel, pero gran mayoria di pueblo ta karga e desishon ei ku bo tuma huntu ku bo. Mi no ke defendé niun partido polítiko, niun minister, Niun hende, no, pasobra mi ta kere bosan ta apto pa defendé bosnan mes. Pero numa e remarke aki ta bin dor di lokual ku mi ta tende papiá riba medionan sosial. I sierto hende, mi no ta bai menshoná nòmber, mester sa mihó I nan sa mihó, obvio ta ku nan sa kon dikon bo no ta aserká e minister ei splik'é mi amigu bon skucha e kos ku bo ta pretendé aki e ta asina asina asina. Bo no mester di kritik'é pa eseinan ta politika barata bieu antikuá achterhaald no. Lo bo lo bo duna un balor agregá na bo mes i kisas, kisas, bo partido polítiko dor di aserká e minister ei, maske e no ta bo bo por lag'e ta di akuerdo kuné, bo por lag'e, no, pero tene kuenta ku e meneer ei ta parti di bo komunidat. Parti di un struktura ku bo tambe ta parti den dje i aserk'é gewoon, aserk'é bis'é, ey, tende ki papa, e kos ey ta asina, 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 e ta hinká den otro i ta esaki nos a hasi i ta esaki mester ser hasí ainda. Promé ku bo komentá, bai ataká, kritiká ken ku ta, no, pasobra ya. Bo ta evitá ku abo mes di gasta hopi rosea di defendé bo mes, di defendé bo peyeho, si antisipando sierto kos bo ta aserká e persona ei, e minister ei, bis'é, Tende, e driver seat ku bo ta sintá aiden, mi tambe ta sintá aiden, i t'esaki m'a hasi. Asina ki ami a manehá, Pakiko? Paso bosan ta yega na un komprondimentu muchu mas Korekto. será Korekto. i bosan lo papia un palabra i ora ei. Bèrdat? Dus pueblo ta muchu mas sirbí ku esei. I mi ke remarká algu mas. Wak, tur pais tin lei i regla. Mas ku awe mas splika un hende i mas ku un ekstremo. Ma bai ègt den un ekstremo i midi te tende, Dios t'ei pa sirbi hende òf hende t'ei pa sirbi Dios? Lei t'ei pa sirbi hende òf hende t'ei pa sirbi lei? No, lei i regla t'ei pa sirbi hende, no hende sirbi, no. Si bo ta bai hasié the other way around, ku ta e hende tin ku sirbi e lei, bo ta bai haña bo ku e situashonnan aki. Ku ora bo ta realisá bo mes ku lei i regla t'ei pa sirbi hende, anteori bo ta bai komprondé ku kosnan tin ku bai òf por bai otro. Bo ta bai komprondé ku kosnan por bai otro. Por ta e persona no ta komprondé e lei òf e regla mesun bon ku abo, bai splik'é. Bai splik'é, mi amigu, e regla, e lei ta bisa tal, i komo tal lo ta bon pa bo hasi asin'aki. Ta keda na dje si e ta hasié òf nò. Ta keda na dje si e ta hasié òf nò. I ta keda na dje si ta usa e argumento. Ku bo no ta di mi partido, dus mi no ta skucha bo, bo no tin mi mi achterban, ku en prinsipio ta e jet set ku ta dirigí abo. No, dus mi no ta skucha bo i mi ta desbara, no, e no ta bon. Rumannan, tene kuenta ku ta ruman nos ta yam'é MFK, FKP, ke amigo ei? You name, you name it, you name it. PPP of whatever P, ruman nos ta. Nos ta biba riba e mesun pida baranka aki i nos mester konviví ku otro. Si nos bai bringa otro, final de la kuenta lo no sobra hende pa manehá e pida baranka aki. Bo ta bai haña ku stranheronan mané Hulanda ta bin, ah ok, bosnan no por handle, mi ta handle pa bosnan. Anto e manera ku nan lo bai handle no nesesariamente lo bo gusta. I mi ta bisa no wak muchu leu, wak dis parti oost ei, nos tin nos hermana isla Boneiru, rumannan nan a sinti e pika kaba. Nan ta sintiendo e pika tur dia. Nan ta lamentá nan desishon tumá a misleid nan, a a a a a mal dirigí nan den un direkshon ku hamas i nunka nan no mester a bai, pero nan ta on the point of no return, por bai bek, pero e lucha ku bosan tin bai hiba ta innesesario. Por a evitá tur eseinan dor di skucha, dor di skucha, dor di skucha. Mi no ta bai bisa ken ta e hendenan ku mester a skucha i ken e hendenan ku no mester a skucha, pero si nos lo a tuma un desishon huntu en bes di un desishon indoktriná, kosnan lo ta otro awe na Boneiru. Ki mishi un hulandes, un hulandes bisa bo ku tin muchu boneriano na Boneiru? Unda el a sali kiko ei? Tin muchu hulandes na Boneiru, esei si. No tin muchu boneriano na Boneiru. No, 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 no. Ami no por kaba komprendé e pide ei yu. I despensa ku por ta mi a pasobra ègt mi ta rabia. I mi no ke ègt, mi no ke rabia mas. I mi a bisa lokual ku mi ker a bisa and that's it. Sea e oudiensia, e hende ta lanta fei soño òf bo sa drumi pa semper numa pasobra Romeo Henry Tuur no ta kla pa sigui papia, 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 papia. Mi no tin e pasenshi ei, ègt no. Mi ta hasi mas ku mi ta papia. I ta bira, a bira tempu atrobe mi ta bai bis'ele, a bira tempu pa stòp di papia ban hasi. Stop di papia ban hasi. E minister ei ta hasiendo algo robes? No manifesta ba nee no. Ban tin otro forma pa mustra e minister ei ey mi amigo bon e seng di nos pueblo aki bo no ta bay huse asina ban hasie asina por ta ta mas miho. Skucha e minister su opshon i pakiko e ta hasi asina. Por ta e tin tur bon intenshon, pero e desishon no ta esun di mas adekuá. E manera ku abo ta hasié, ban hasié asin'aki. Anteor ei bo no ta haña figuranan ta bini bin kritiká bo. Bo no ta haña nun hende ta bai kritiká bo, es mas, nan ta bisa porfin un hende ku ta skocha nos. Bos populi, bos, kon e kos ta? Bos populi, bos? Bos, bos dei. Bos dei. Bos di pueblo ta bos di Dios. Hasi e bos ei bal. Korekto. I si Bo no ke skucha Dios, mi amigu, Dios ta buta bo skuch'é. That's it. Amen. No, bo tin rason. Dori Velikas. i Wewe Koos, bonochi, danki pa bosnan sintia, sintonia. Pero bo tin rason, loke bo a bisa, bo a bis'é fo'i kurason. Anto, en bèrdat, ban stòp di papia i ban hasi. Ta p'esei nos ta papiando den plenchi. Anto, si nos mester yega den kaminda, si e lei no ta adekuá, si e kòntròl ku nos tin no ta adekuá, nos tin ku kambia nan. Manera Romeo ta bisa, e lei ku e regla mester sirbi nos. Anto nos tin ku traha e leinan. Ke men si e parlamentario no ta no ta hasi su trabou, no ta funkshoná komo debe ser, mester tin e opshon pa por kambi'é. Pone un ku sí ta skucha pueblo, un ku sí ta bira berdadero representante di pueblo. I ta esei ta e pensamentu ku nos tambe tin, kon nos ta yega na e partinan ei. Pero. Den plenchi, bo palabra, bo pensamentu, bo ideanan ta importante pa nos tur. Anto nos huntu por yega na e desishonnan pa nos por logra e desishonnan korekto. Pa nos no tin mester di bringa ku otro. Pasobra bo bringa ku otro ta desviá bo ta desviá for di otro i bo no ta logra yega na e solushon ku nos mester yega n'e. Pero ora nos papia, anto mi por papia di mi mes, eksperensia di mi mes. Mi tambe tabata bati man riba mesa, grita, hasi tur e kosnan ei. Pero mi no a logra yega na e solushon ku mi tabata ke, e unidat. Pero I I came to my senses, laga mi bisa dje forma ei. I m'a ripará ku amor pa otro, union bou di otro ta e kaminda pa kana pa yega na solushon. Nos mester skucha otro, nos mester por komprondé otro. Anto ora nos hasi esei, nos ta bir, nos ta mira kon dushi nos lo biba, pasobra e solushon ku nos ta yega n'e ta unu kaminda nos tur por karga, nos tur por para tras di dje. Anto ta einan Ta e direkshon otro ku nos ta papiando riba dje pa yega na e era nobo. Pues, den plenchi nos ta djadumingu awor. Nos ta den plenchi na Kaya Vladimir Coco Balentin, na Groot Kwartier. Ta e kaya prinsipal di for di misa di kwartier bai pariba pa bo yega E snack ei. Yolanda snack. Yolanda snack. Djis promé ku bo yega dilanti, dilanti, dilanti dje kas tin e transformatorhuisjesnan, e kosnan di koriente. Djis ei dilanti, einan nos ta serka Erwin Martina djadumingu. Nos ta purba, nos, nos no sa ainda si nos ta bai live riba Delta, pero nos lo graba si. I lo bo por yama. Si bo no por yega, si bo ta na banda bou, bo no por yega, bo por yama. Pero ta bon pa nos ta huntu papiando ku otro, wak otro den kara i papia ku otro honestamente, sinseramente, pa nos por drecha e Kòrsou ku ta bayendo den di malu en peor. I ta esei ta e intenshon ku nos tin. Nos ke yega na algu bon pa Kòrsou. Pero nos no por hasiel Romeo ku Hugh Lopez so. Huntu ku abo si. Huntu ku abo nos tur por logra yega e parti ei. I nos a dediká un dje programanan, un dje promé programanan ku ora nos a kambia pa un era nobo, kaminda nos a bisa nos por lucha huntu ku abo. Nos no so, nos no por, mi, mi, mi ker, Pa bo si, si, sin mi, mi ker abo. tresele sin hinka e no aden. Bo konde? Wanneer nos ta bisa nos no por lucha pa bo sin abo. Nos, nos tin ku lucha huntu ku abo pa yega na e solushonnan korekto. Komende ke mi, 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 mi ke hinka no, hopi bia mi ta purba di saka e no. Pa nan pa no pensa Mi a riba komprendé bo bo komprendé? Sí, e e filosofia pensamentu sa su ta, tras sí. pa no usa un palabra la bisa negativo Korekto. den algu positivo, Sí. pero tin ora Bo ta sí, mester, e e ta ta na kai su aden. lugar. Sí. Komprendé? Einan nos ta papiando riba poder den man di pueblo. Pero e poder ta di pueblo, pues e mester ta den man di pueblo i otro. nashonnan no por bin disidí riba nos. Ta nos tin ku papia, nos tin ku disidí, partisipá pa disidí òf tuma e desishonnan ku nos mester tuma riba e lugá aki. Einan nos ta, einan nos ke bai. I bo aporte, bo partisipashon ta importante. I e ta pasobra nos tur ta ruman di otro, nos tur mester di otro pa nos por bai dilanti. Si nos bringa otro, e no ta bai. Si nos ta huntu ku otro, trahando ku otro, koperando ku otro, nos ta logra tur kos. E manera ta bisa, nos por tur kos. Nos por logra tur kos si nos ke, si nos ta dispuesto i si nos ta komprometé nos pa hasi e kosnan ku mester wòrdu hasí pa logra e solushon. Einan nos ta, einan nos ke bai. Pues, djadumingu awor, nos ta na Vladimir Kaya Vladimir Coco Balentin, number 57.1. Sí, 57.1. E tabata riba e pantaya awor. Um, Kok, uh, Kaya Vladimir Coco Balentin, na Groot Kwartier 57.1, dilanti dje eh, transformatorhuis na Groot Kwartier. Einan nos ta djadumingu di kuator pa seis or. Nos no ke hasiel muchu largu pa solo no ba riba nos, pero kuator pa seis or, nos ke kuminsá kuator, kaba seis or. Kuen abo ta invitado, bo ta bon bini pa tambe duna bo aporte i bo partisipashon na e Kòrsou ku nos tur ke, e Kòrsou ku nos tur ta anhelá, e Kòrsou bunita, e Kòrsou bendishoná, e Kòrsou ku ta di nos. I nos mester karga e pais aki. Nos tur huntu mester karga e pais aki manera e mama ta karga e baby. E ta yaya e baby, e ta gosa e baby, e ta gosa ku e baby. Anto ta asina nos tin ku gosa ku nos tur huntu di e Kòrsou ku nos tin aki. I Hugh, un un remarke mas. Bo sa ku nos ta papiando i abo mas ku ami, bo tin hopi mas pasenshi di papia ku mi pasobra tin un kaminda ku ta bisa tende, basta papia, ban hasi. Basta papia, nos a papia, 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 papia. Noe ta tin e pasenshi di papia cuarenta aña, Juf tambe. Ami no tin e pasenshi ei. Mi ta menos pasenshi pasobra ta e un caminda cu mi ta bisa stop di papia, ban haci es locual cu nos a papia tur e tempo ei, ban cuminsa hacié. Anto mi tin sigur als er één schaap over de dam is, volgen er meer. Dus gewoon Kuminsá tin ku kuminsá un kaminda i kuminsá hasi. No keda papia, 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 papia so. No, nos ta papia ku smak te ainda. Tin un kaminda ku nos no ta papia mas i nos ta kuminsá hasi. Bo sa kiko mi ta A lo pensando? muy ménos ora mira ku ta hasiendo sierto kos, e lo no ta un sorpresa pa niun hende. Dikon? Pasobra e lokonan a papia e kos ei tur tempu, awor nan ta hasié. Dus, nan lo yama nos por ta loko òf nos nan lo join nos, mi sa. Bo sa ki mi ta pensando tur e dianan aki? E pensamentunan ku nos tin pa nos por tira nan den pueblo. Pero ta p'esei nos tin den plenchi tambe to, pa nos por papia e kosnan aki pa wak si tin akogida, si en bèrdat nos ta komprendé otro pa nos por hasi e kosnan. Dios bo dolor di kabesa pasa? Huh? Bo ta tin dolor di kabesa pasa? Si, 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 si. Mira, santo remedio. Danki. Danki. No, pero einan esei ta e punto ku nos mester. Ken nos mester di abo, oyente. Nos mester di abo pa skucha i trese bo pensamentu, bo opinion. Pasobra e ta importante, e ta baloroso i nos tin ku duna balor na kada ken ku presentá algu. Por ta ku e no ta e no ta kompletamente bon, pero ta p'esei nos tur t'ei pa yuda drech'é, yuda pon'é riba e rails ku e mester kana pa e por kore. Anto t'esei nos tin ku hasi. Awor Ruig Lopez, bo sa di kon m'a puntra bo si bo doló e kabes a pasa? Pasobra awor t'ei, poko rato pasai, mi, si mi memoria no ta faya mi, mi ta kòrda ku bo tabata keha di doló. Hòmber, m'a lanta ku un doló e kabes di ripiente, kiko kiko. Pero ora bo ta bezig, e bo ta lubidá ku bo tin doló e kabes. Paso bo ta bezig ante e doló e kabes ta bai. Dus stop di papia, stop di keha, mi tin doló e kabes, no, hasi algu, bo ta bo mes bezig pa e dolónan ku bo tin bai laga bo. Dus atrobe Stop di papia, stop di keha, Stop, stop ban di hasi. pensa, stop di pensa robes. Pasobra bo ta pensando ke bai kon nos pueblo ta reakshoná, kon e hendenan ta No, pen. ban hasi e Bo sa, gewoon doen. anto ora ku nos ta stop di esei, nos ta bai papia riba kiko mester sosodé. Anto einan nos ta bai. Nos no ta bai papia riba nan, so nos ta bai hasi nan. Hasi nan tambe. Pasobra ta yega e tempu ku ta stoi papia, kuminsá hasi kos ku. Korekto. Korekto. Ey, nos, nos, nos amigo a bai laga nos. No, e no a bai laga nos. El a bai un break comercial probablemente bin bek. Sí, pasobra a yega e, nos ta yega na e ora ku nos tin, pero. No, pero nos por probecha sigui dal bai. Sí, sí, sí. Ke men, wak, e pensamentonan ta pa tin kosnan ku ta bai robes den nos komunidat. Anto nos tin ku papia pa nos por drecha nan, korigí nan. Awe nos ta tin e kòmbersashon òf òf den app nan ta tin e parlamentarionan òf e e e enkuentro di parlamentario ku direktivonan di skol riba enseñansa. Anto nos ta tei. Nos ta tei tur e tempu i un kos nos por presentá. Na henter e asuntu aki ta e edukashon ku nos tin ku a bai atras. Nos komo grandinan a duna nos yunan iPad, telefon ku tur e kosnan ei, anto dor di esei nos a pèrdè e amor, nos a pèrdè di duna nos yunan atenshon. Anto dor di esei e muchanan ora nan sali fo'i kas ku nan no a haña amor, nan no a haña atenshon, ora nan yega na skol òf unda ku nan ta, nan ta pega ku otro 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 yunan òf otro muchanan ku tampoko no a haña atenshon i amor. Anto kiko ta pasa? Nan ta bringa ku otro. Awor. Ta straño ku nan ta bringa ku otro ora nan ta mira nan grandinan ta bringa ku otro? Ta straño? No, tòg? Anto ora nos no mester ta sorprendí, nos no mester spanta, pasobra ta nos mes falta. Nos mes a hinka nos yunan den e direkshon ei. I semper ami tabata bisa na skol, Niun mucha no ta malo mucha. Niun mucha no ta ferfelo. Ta e grandinan ta hasi nan hasi nan ferfelo of malu. I meskos nos mira den deporte, organisashonnan ta lanta au na lugá di nan wak e produkto ku ta e mucha pa hiba e mucha dilanti, nos komo grandinan den komo dirigente ta bringa ku otro pa poder, pa sèn, pa tur e kosnan ei. Anto e produkto ku mester wòrdu desaroyá pa bai dilanti ta keda e bounan i nan ta mira e ehèmpelnan malu ku nos komo grandinan ta duna. Anto esei ta e problema ku nos tin den nos komunidat aki tambe. I si nos no drecha, si nos no koregí, ai Kòrsou, ai Kòrsou. Pero nos ta bin bèk riba e partinan ei, nos ta bai papia riba enseñansa tambe. Un dje dianan aki m'a komprendé ku djamars, ta djamars? Sí, djamars atardi den e programa di Durley. Ablief? Den Kòrsou, Kòrsou, bon, Dirty ta dirigí e, e, e kos, Kòrsou, Kòrsou ta papia. Djamarsa tardi, nos bai papia un tiki riba enseñansa, pasobra e enseñansa ta hopi aktor ta tin ku a pone ku en komo hende grandi a pone ku nos enseñansa òf nos edukashon ta kaminda e ta awor aki i dor di esei e konsekuensia ta ku nos enseñansa tambe a bai atras. Lady Rose Roosje, bonochi, danki pa bo sintonia tambe i nos ta yega na final na e programa. I nos yama bo danki ku bo tabata den sintonia. Danki pa esunnan ku no tabata, nos no a mira, pero nos sa ku tabata skuchando i ta sigui nos bibu i direkto. I nos lo tei djadumingu awor na den Plenchi na Groot Kwartier, Kaya Vladimir Coco Balentin, 57 unu, dilanti dje Transformatorhuis. Kende nos lo tei di kuator pa seis or i abo ta bon ta invitá, bo ta bon bini i nos lo tei huntu pa nos por papia riba e direkshon otro ku nos tin pa Kòrsou, ku nos lo mester tin pa Kòrsou i nos tin pa Kòrsou. Romeo, danki ku bo ta tei, bo tin un ultimo palabra? No, mi ta disgradisí tur esnan ku tabata den sintonia, tantu esnan e lista largu ku nos ta mira einan, ku Hugo a menshoná dis un par di nan, i esnan ku nos no a mira i nos no ta mira, pero konfirmá mi sa ku nan t'ei, òf nos sa ku nan t'ei. Sí, korekto. I nos ta ferwagt nan tur. Ke men te djadumingu den Plenchi na Groot Kwartier i otro siman djaweps anochi shetor pa ochor, e ora di kustumber, nos ta na akinan bek den un era nobo pa Kòrsou huntu ku abo. Bai bai. Sea ku kada un di boso. E tempu i e ora.